amigos, sí, era la de digestivo, si no me equivoco. Qué bonitos recuerdos en ese año. Con ustedes, vaya anécdotas que vivimos, por supuesto que las disfrutamos y bueno, el tema hasta ahora lo aplicamos. Bueno, claro, ¿cómo olvidar al médico llamado Nicolás Sergeyevich de Korokov? En el año 1905 hizo un descubrimiento que hoy en día todavía usamos. Es la toma de la tensión arterial no invasiva mediante el método de auscultación de Korokov. Así es, amigos, el método se lleva a cabo con un esfingomanómetro o un manómetro aneroide y un fonendoscopio. Y miren, justo ahora tengo en mis manos un tensiómetro y también un estetoscopio. Herramientas que en la vida actual, por nuestro trabajo que tenemos, lo vamos a utilizar siempre. Así es, amigos. Ahora les explico para recordar mejor las 5 fases del método de Korokov. Entonces, vamos a empezar. Les voy a explicar primero y luego van a estar muy atentos porque también lo van a escuchar. ¿Ok? Entonces, empecemos con la fase número 1. Cuando comenzamos a desinflar el manguito, aparecerá el nuevo ruido que nos indica la presión arterial sistólica. Ahí vamos a ver la aparición clara de las pulsaciones. Entonces, escuchemos. Fase 1. Esta es la fase 1. Ahora vamos a hablar sobre la fase 2. El ruido pierde la intensidad y se escucha como un soplo. Este ruido no tiene importancia clínica. Entonces, escuchemos la fase 2. Escuchemos atentos, por favor. Esta es la fase 2. Ahí hemos podido observar que la intensidad del sonido baja, es un poco más suave, ¿no? Ahora vamos a hablar sobre la fase 3. Se escucha un ruido más sordo, más suave, ¿no? Este ruido tampoco tiene importancia clínica. Entonces estemos atentos, escuchemos el ruido de la fase 3. Muy bien. Continuando con la fase 4. En esta fase el ruido se va apagando, ¿no? Y en algunas situaciones, como en fiebre, anemia, en el embarazo, insuficiencia valvular aórtica, hipertensos, bueno, tratados con vasodilatadores potentes, la fase 5 a menudo está ausente. En estos casos, la fase 4 nos va a indicar el valor de la presión diastólica. Entonces, escuchemos, por favor. Bueno, finalmente vamos a ver la fase 5. En esta fase cesan los ruidos. Bueno, por este último ruido que escuchemos será lo que nos indica la presión arterial diastólica también. Entonces, escuchemos, por favor. Y listo. Como hemos podido ver, aquí vuelve ya a la normalidad, ¿no? Entonces, hemos podido observar y escuchar las 5 fases del ruido de Korokov. Bueno, amigos, con esto podemos decir que la técnica o método de Korokov frecuentemente realizadas y utilizadas por los profesionales de la salud. Considero que en todos los ámbitos del quehacer médico, la realización de estas técnicas exige el cumplimiento de una serie de consideraciones metodológicas con el fin de asegurar la medición realizada sea correcta y permita un adecuado diagnóstico en la enfermedad. Bueno, una alegría nuevamente encontrarlos y compartir y recordar este tema de el método de Korokov.